أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mapiya a kagagawii sii rkano a langon a bangensa mi, manga viewers imanto sii sa giyangkai a live Wasiyat Talk Show. Sisii tano pn sa giyangkaya ayyamut tashriq. Alhamdulillah, Eid al-Mubarak. Insha Allahu Ta'ala na pamangnin tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala giyangkaya Eidul Adha na mambagian tano so papadalmon o Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamamagayan iyan, ka kagiya imanto na so langon a nomanay imanto na sii siran imanto malilimod sii sa Mina, sii sa Makkatal Mukarramah. Ka kagiya ikadowa imanto a gawii sii ko mabit a Mina, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagiya oto na giyoto i kiyapoon o karontar sa paganay. Alhamdulillah, aya riyontaran o langon a nomanay kagay na giyangkoto a mala a saitan a tiran, Jumratul Aqabah. Na imanto a miyababa sa alongan, na aya pman a prontaran na paganay ron na giyangkoto a paganay a maitk a saitan, ikadowa na so lmbak a saitan, na tmposan sii ko mala a saitan. Alhamdulillah, imanto na kailay tano sa giyangkanan a live, di kapnay haji sabap ko kalowag iyan, na mapaparo piyapiya so langon a prontar. Alhamdulillah. Pamangnin tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, sii ko pkatalingoma a ragon, datar a giyangkaya pkatalingoma a 2021 a kapnay haji. Ba tano makapamagonota a langon a manga viewers akn a kagagatan a nomaik, insha Allahu Ta'ala na ba tano makapnay haji. Pamangnin tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba dn mapipiya a ginawa tano sa giyangkaya kasasagad a giyangkaya panyakit, pandemic, pambtowan sa coronavirus. Alhamdulillah, kagay na giyoto so Eidul Adha. Pangnin akn ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, apiya pn da tano tanto malimod sii ko manga masajid tano ka kagiya aya katitotito niyan na da pn mada a giyangkaya manga lalangan, giyangkaya gobyerno tano, sabap ko kababaloy o manga pd a manga ingd a GCQ, aya moto a kababgan sa lawd a paro na giyangkanan a ka-Mindanaoan, aya mala na giyangkanan a Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ka kagiya miyapakay a timotimo tano sii ko manga bndagan sa taw, da a tanto a ba niyan ibarat na sangkot, aya bo oto a mababaloy a manga requirements na giyangkoto a social distancing, ago giyangkoto a kinanglan na makapoponges tano. Giyangkoto a face mask a tig iran, go giyangkoto a di tano kapemagarka, di tano ibarat na kapendolondolon sa ba tano dii maka ibarat na tanto a pekeklos a giyangkoto a di tano di kandolondolon, ka kagiya giyoto kon i pekebabayaan a giyangkaya paniyakit a giyangkoto manga taw a di siran di ndolondolon sa giyangkoto a manga kadaklan, manga bendagan sa taw na giyoto i mala a pagkababayaan a pesongowan a giyangkai a pembetowan sa coronavirus. Aya katitotito niyan na manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala na imanto na komeden a 100,000 a miyakagedam sii sa giyangkaya COVID-19, opama na giyangkaya coronavirus, ka aya den a total a miyakagedam on sii sa giyangkaya Republic of the Philippines na 98,232. Imanto bo a miyababa sa alongan na piyakatakatakaw aya numero ka aya miya-positive imanto sa giyangkaya miyababa sa alongan, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, na 4,963. Giyoto i miyamanik mambo sa aya den a miyasilang, ibarat na tiyarima o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkai a pembetowan sa coronavirus sii sa giyangkaya gawii na 2,039, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na malo mapiya giyangkaya record tano sii ko manga recoveries, opama na so miyamakabeger on, ka minirampay sa 65,265. Giyoto i opama na, alhamdulillah, di tano den bobokelen sa di tano di kapamagoyata ka ito kari manga bangensa ko, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, a giyangkaya kaplalakaw a giyangkaya manga oras. Kaya katitotito niyan na pendapatin iman aya mona-mona tano a ma-lockdown na sii ko March 16, 2020. March, April, May, June, July. Imanto manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala na miyakalima den aya olan giyangkaya kiya-lockdown tano, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Imanto na giyangkaya peragatan, ba aya mala na giyangkaya Luzon, kagiya giyangkaya Batangas, giyangkaya Southern Luzon, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya den a kadaklan ko manga probinsiya sii na mindod peroman sii ko GCQ, maana kiyatagoan peman sa manga alang so di katimotimo. Mindod peman imanto sa so manga religious activities na aya bo a pekepakay sa kowan na miyamanik sa 30% na imanto na aya bo peman a inipoon na sa giyangkaya August 1, maana imanto na aya bo a kepakay a timotimo na 10%. Giyoto i, insha Allah ta'ala, na ino tano ron aya pegepeda, pepekalangkap tano ka kagiya aya den mapipikir tano. Adbokasiya giyangkaya mababaloy a page tano, maana giyangkaya live, di tano di katotonan oman na Sabto ago Akad, na andamanaya i kapakapamagogopa tano, mabaloy tano solusyon sii ko manggogolawla sii sa giyangkaya betad tano sii sa giyangkaya Pilipinas, ka kagiya giyangkaya betad sa Pilipinas, bila ba ron giyangkaya kapapantagan a pandemic, ka lomalangkap ay, na kena ba sii rektano bo imanto sii sa giyangkaya Pilipinas, ka lomalangkap ay sii sa giyangkaya den a doniya. Na aya katitotito niyan, manga bangsa ko, manga viewers aken, na aya miyakalala a mapemangeni tano ko Allah subhanahu wa ta'ala na maka-survive tano. Kena ba tano ibarat na ba tano kaalekan i kasilang, odi na ba tano maka ibarat na madawit sa giyangkaya paniyakit a mabaloy, aya mabaloy a sabap sa mindod tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ka andang tano anan a miyapamagosay a giyangkaya at-ta'awun, aw kama qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, fahiya rahmatun lil mu'minin. Maana a giyangkaya ta'awun, maana giyangkaya datar angkaya pandemic, na sadn sa masilang sii, opama na aya mabaloy a indod iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na miyasakit sa giyangkaya virus, na o matay skaniyan na aya dn a hokoman iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na miyashahid skaniyan. Insha Allah Ta'ala, pamangnin tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala so manga bangsa tano a aya miyabaloy a inindodiyan sa limo o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na poon sa giyangkai a kapapantagan a pandemic, na mitoman kiran a giyangkoto a pamamagayan o Allah Subhanahu wa Ta'ala, siran na miniitong siran ko miyangasashahid. Ogaid na aya mapiya a news, aya mapiya a balita sii rktano a langon a manga Muslim, na maapd tano sa giyangkoto a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, opama ko maapas, ibarat na apiya pn a miyada a giyangkaya pandemic, ogaid na miyatigr tano a giyangkaya kararasi rktano sa awid a akal, giyangkaya a kapakasasagad tano ko kiyabago o kapapagintaw. Manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na o matigr tano aya a sasabar tano sii ko initanda sa koris o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na apiya pn a mada a giyangkaya pandemic, na aya dn a grado, aya dn a balas a imbgay rktano o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na giyangkoto a balas a miyashahid sa lalan ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin, ya Allah. Pamangnin ami rka, o ba kami bo pkhapd sii ko manga oripn ka, sompatan ka pn so manga omor ami, maangkat a giyangkaya pandemic, coronavirus, na o makasurvive kami ron, na pamangnin ami rka, ya Allah, ya Rabbal Alamin, na pda kami ngka ko manga oripn ka a pakapmbgian ka sii ko ibarat na balas, datar kami dn o miyashahid sa lalan ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Aya katitotito niyan na ino tano aya ppangoyati a ginawa tano, ka kagiya giyangkaya kapatay, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na apiya pn a ki ibarat na da pn a pandemic na kagiya giyangkaya kapatay, na giya i process, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giya i kokitan tano a aya basa sii o manga ongangan a manga Arab na al-haqqul haqq. Giya i piyamoroporoan a haqq, opama na bnar a mapnggolawla. A giyangkaya kapatay ka piyagayonayonan aya, a piyasokna ba manga Muslim na mangingimbnar siran sa pkatalingoma dn so kapatay. Na aya mala, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sktano a manga Muslim, ka kagiya di tano di pakapreparadon o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa giyangkaya kasgd tano sa giyangkaya kapatay. Alhamdulillah, condolence akn so manga pamilya giyangkoto a mababaloy a ari ami, mindod sa limo o Allah Subhanahu wa Ta'ala kagiya ko kagagawii sii sa Lourdes Hospital, da salakaw sa giyangkoto a pagari niyo, ari niyo, laki niyo, si Director Kamad Kim Idris, Director sa giyangkaya Department of Agriculture, ago pagobad na aya miya-appointed i President Rodrigo Roa Duterte. Pogiya so andang a kalalayaman iyo a di rkano di serbisyo, miyakaibarat na miyakailid, datar a NCR, giyangkaya Southern Luzon, na miyanga skaniyan na skaniyan na makapoon sa giyangkaya National Commission on Muslim Filipino, skaniyan na miya-director on pn. Condolences sii ko langon a pamilya niyan na ba rkano ppangasa angkoto a ari tano, laki niyo, pagari niyo, wata iyo, si Director Kamad Kim Idris. Alhamdulillah, minibaling oto kagiya sii sa Ranao, malo ba dn siran oto rinikorang ka kagiya da makatana so eroplano sii sa Lagindingan, na miya-divert kon oto so eroplano sii pkatana sa Dumaguete. Odi na manga pd oto a miyangababalita tano a roo siran pkatana. Insha Allahu Ta'ala, pangnin tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, baliyan ka so kobor angkoto a ari ami a si Director Kamad Kim Idris, rawda min riyadil jannah. Pangnin tano ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, giya na isa dn aya a toma, odi na targhib ko pitnggisaan rktano. Kna ba aya bo a ipkhalk tano na giyangkai a pandemic a coronavirus, ka aya katitotito niyan na Anytime a tig iran na pkatalingoma a giyangkaya kapatay na giyoto i kinakinanglan na di tano di katiyalagadan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Samanaya na sisii tano pn sangkaya ayyamut tashriq na khapakay pn a so da makalakay somombali sa sombaliin iyan na kagai, Yawmun Nahr, aya katitotito niyan na aya pmbtowan sa Yawmun Nahr na kagai. Ogaid na giyangkaya ayyamut tashriq, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na khapakay a so da lakay somombali kagai, na makasombali ka giyangkaya tlo gawii, na giya so ipphanipo ko manga sapo a di distributn sii ko manga taw. Giyangkoto a tashriq na sabap ko kapphakadakl o manga miyangasosombali a manga ayam, na di pangagagn ka an di khado sii sangkoto a masa, ko miyangaona masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, masa o manga sahabi, na pphangagagn a giyangkoto a manga sapo, na di indistributn ko manga taw a ibarat na adn kiran makatokid a giyangkoto a pamamagayan, kasabap sa giyangkai a kiyasagad a giyangkai Idul Adha, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto, insha Allah, na giyangkaya live tano na aya oto a mapipikir akn na full message a tig iran, antonaa i mapipikir tano sa giyangkaya Idul Adha. Anda oto sabap na giyangkaya Idul Adha, giya tig iran na so kapselebrita, odi na commemoration, odi na di katadmtadmi giyangkoto a kiyasombaliya o Nabiyullah Ibrahim alayhis salam sii ko wata iyan a Nabiyullah Ismail alayhis salam. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pndapati niyo man a so Nabiyullah Ibrahim alayhis salam na aya dn a miyasacrifice iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na inaw na so da rowar on a giyangkoto a masa na aya bo a wata iyan na so Ismail alayhis salam. Ogaid na sabap sa giyangkoto a pandoan, giyangkoto a request o Allah subhanahu wa ta'ala sii rkaniyan, na miyaraw niyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sombaliin iyan na so Nabiyullah Ibrahim alayhis salam. Andang tano dn aya miyaosay na ogaid na di tano di kakasokasoin. Ino imanto na aya mapanginsan ako rkano na giyangkaya tlo gawii na oman tano makapasad salam sii ko manga wakto a paralo na ptakbir tano. Ptakbir tano sa manga karangan na makatlo tano makatakbir. Giyangkoto a kapnggiraw tano, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. So manga ari akn a manga ulama a di mamagimam, so manga wata akn a manga imam, manga pagari akn a di mamagimam sa giyangkaya Pilipinas na ba niyo anan pphkalipati, taman anan, antonaa ini ba mapita, na di tano dn na ito, antonaa ini ba, itataros tano dn so kaptakbir tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sabap sa giyanan i isa a simba sangkaya ayyamut tashriq. Giyoto, insha Allah ta'ala, na panginsanaan ko rkano anan, langon a di mamagimam, manga ustadz, manga pd sa giyangkaya a'imma, so manga ulama tano a di mamagimam, na an tano ibarat na pkhatarotopi a giyangkaya manga simba tano sii sa giyangkaya ayyamut tashriq, oriyan o kiyapakaboka tano sa Idul Adha. Anda oto sabap na sii sa Suratus Saffat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, gii khitoonan sa ibarat na antonaa on i kinipatoray o Allah subhanahu wa ta'ala ko Ibrahim alayhis salam sa pkisombali iyan on so wata iyan. Pndapati niyo man a kababaloy a Khalilullah o Nabiyullah Ibrahim alayhis salam. Na aya inipanton on o Allah subhanahu wa ta'ala na pkisombali iyan on so daroar on a wata iyan a pantag bo sa masombali sa baya o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii sa Suratus Saffat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ika-102 a ayat sa Suratus Saffat. Miyapanotol tano aya, ogaid na malo tano prarikan, ka an na ibarat na pkdaoro, odi na adn a pkhailot a giyangkoto a paratiyaya tano. Agi, bs na kna ba ini matag i ibarat na fairy tales, odi na matag ba dn a totol. Ka so Nabiyullah Ibrahim alayhis salam na miyapanotol iyan oto ki karoma niyan, oman a makanaw, na tataginpn iyan a pphakisombali o Allah subhanahu wa ta'ala sii rkaniyan so wata iyan a Ismail. Sabap roo na aya ipsmbag on o karoma niyan a so Hajar na tig iyan a iba dn anan sa mbarasaitan ka giyangkaya wata tano a tanto opama a mala a kiyapakaproma sa itaw na dowa kataw ka, kagiya kiyamblagan iran. Kiyamblagan iran ka aya talad iran ago so Allah subhanahu wa ta'ala na asar a makailay sa moriyan iyan a taw na imbagak iyan siran sii sa giyangkanan a balintad sa Makkatal Mukarramah na pndawat, opama na aya oto a sabap, bi shart, pakailayin sa wata, ogaid na aya exigence, opama na aya imbayad on o Khalilullah, ginawai o Allah subhanahu wa ta'ala so Ibrahim alayhis salam, na ipndawat iyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Na kna ba datar angkaya kalalayaman tano a kandawat, tlo gawii, 40 gawii, 4 olan, na giyangkaya manga requirement ko manga ulama sii sa giyangkaya manga muballighin a di siran di pakasaragonan. Na giyangkoto a masa o Nabiyullah Ibrahim alayhis salam na aya sharat na plalakaw skaniyan sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala, na aya kapakandod iyan paroman sii ko wata iyan ago sii karoma niyan, na sii ko kabgay ron sa idin o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana ki manga listener akn, manga viewers akn, na giyangkaya kaproma sii sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala na manga kapasadan aya. Aya dn a mipasada na so manga pakatatayaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Datar o Khalilullah ka aya sinaloda o Allah subhanahu wa ta'ala ago si Ibrahim alayhis salam na Khalilullah. Opama na ginawai skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sabap sa giyangkoto a andang tano dn oto a miyapanotol, sii ko kiyapakandod sa Makkatal Mukarramah o Ibrahim alayhis salam na kagiya riya lalayabn sa kambabawata. So kiyailay on o Allah subhanahu wa ta'ala sa malo ktmbang a giyangkoto a relationship iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Remember, giya kina actually, na kagiya andang tano dn aya a miyapamagosay. Aya bo reason a, aya bo a kiyabgay rktano o Allah subhanahu wa ta'ala sa niyawa sii sa giyangkaya doniya. Remember, skano a manga viewers akn, na aya kabasa o Allah subhanahu wa ta'ala na ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aya bo a kiyabgay akn rkano sa niyawa, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, skano a manga jinn ago skano a manga manosiya, illa ibadah. Giya bo a kapangangarongan tano sa ginawa ko Allah subhanahu wa ta'ala. Opama na, this is the prime objective of our existing in this world. Opama na giyangkaya katatago tano sii sa giyangkaya doniya, na aya bo a kiyaperoa rktano ron o Allah subhanahu wa ta'ala, na kagiya an tano mabaloy a abd, abid, sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, an tano mabaloy a dii managontaman sa dii tano dii kasowasowata ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na sabap roo na so kiyailay o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya kna ba matag a abid, Khalilullah, ginawai niyan, na miyatmbang. Miyatmbang a kagiya kambontaw na da makailay sa wata iyan. Sabap roo na tig iyan a sombali angka a giyangkanan a wata ka. Na sii a matatago sii sangkaya Suratu Saffat. Na kagiya ma-fixed oto. Na si karoma niyan a Hajar na tig iyan a, "Hay Ibrahim, na o ba ngka pmbitiyarai si wata ka, na mapita, na skano mimbitiyarai, ka pd-pd ka bo. Na di akn a karaw o ba ngka rakn pphakinegn a kipmbitiyarai ngka ko wata ko lay akn. Panotoln akn rka so kiyaromasay akn na kmbo kami ngka dn ganati sangkaya balintad sa Makkah." Subhanallah. Ana miyanotol so Hajar. Manga totol iyan a giyangkoto a ana manga kagagawii a miyakatalingoma so kalelenoka. Adn a manga kagagawii a miyakatalingoma so miyangapakalkalak a manga palanggalanggaw. Ogaid a tig o Hajar na sabap ko pananarig akn ko Allah subhanahu wa ta'ala a aya kinibagak akn rkami na kagiya kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala, na giyoto a tig iyan i da rkami kamaolikai, ka so langon a pphakatalingoma rkami, ibarat na pakadisgrasya rkami, na ba kami niyan ba dn dii sirbisiwi. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Mapita na di siyan di magalaw a mbata. Na kagiya ikatlo mando so Ismail alayhis salam, na miyagakasa dn o Ibrahim alayhis salam. Iyan on di matero, "Ya bunayya inni ara fil manam anni adhbahuka fanzur madha tara." Masha Allah. Ay, pandapat iyo ari, manga wata ko a manga bai, manga wata ko a manga ngongoda. A giyangkoto opama na aya miyatero o Ibrahim alayhis salam ki wata iyan, "Hay wata ko, kagiya ko kagagawii, miyailay akn ko taginpn akn, pphakisombali ka rakn o Allah subhanahu wa ta'ala, fanzur madha tara." Hay karitang ko, antonaa on i mapatero ka sangkaya taginpn akn? Subhanallah. Manga wata ko. Giya na kna ba kna kano i pphanotol a, ay, miyatid aya a totol tano. Na di tano di kakasokasoin. Ano oto sabap? Na di kasasabapan sa oman tano dn sambayang na pd on si Ibrahim alayhis salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kaoto, makasosombat so Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ago so manga pamilya niyan, so Nabiullah Ibrahim alayhis salam ago so manga pamilya niyan. Anda oto sabap? Na kagiya adn a miyasakripisyo iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Di ka, di tano di kakasokasoya. Kagiya riya so Ismail alayhis salam na miyagakasa iyan si ama iyan. Hay ama ko lay, ya abati if'al ma tu'mar. Satajiduni Sadaqallahul azim. Hay ama, da riyalalaw ngka kiyapakambabawata. Ay ama ko lay, o ba giyanan bo i kinanglan o Allah, pkiraga ako niyan ko agama niyan, pkisombali ako niyan ko agama niyan. Na rida a lalaw ngka kiyambabawata, o ba ko anan di katigar. Hay ama ko lay, sombali ako ngka dn. Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah minas sabirin. Insha Allah, kiya tig iyan, abi. Insha Allah, ya abi. Khasabar akn a miraga ako ko agama o Allah. Khasabar akn a masombali ako ko agama o Allah. Lalayon tano na aya pphanotol igira datar aya Eidul Adha. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ipagisa tano sa ginawa tano. Pndapati nga man o di rktano mala i gagaw so Allah subhanahu wa ta'ala. Ka aya bo man oto a pinikisombali o Allah subhanahu wa ta'ala ko Ibrahim alayhis salam, na giyangkoto a babaya a miyatmbang. Babaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na pinikisombali iyan a mada angkoto a babaya iyan ko kambabawata, komasi ko babaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na so kiyapakaapas roo o Ibrahim alayhis salam na pinikisanggar o Allah subhanahu wa ta'ala sa kambing, so lig o Ismail alayhis salam. Pindapati nga man oto a, hay ama, garangan ka sa pd angka i sombali ka rakn. Hay ama, amay ko isombod ka so pd angka ko bakrang akn, di dingil ka ka angka rakn di katagoy sa dogo. Sarakan ako ngka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, mimbaloy a sunnatullah. Pinikisanggar o Allah subhanahu wa ta'ala a bakrang o Ismail alayhis salam a satiman a kambing. Giya i di tano di prarawatn, paprarawarawatn, di tano di pagoyagoyagn, it is a commemoration, it is a celebration. Mga kapatid kong nakikinig ngayon, it is a celebration or commemoration during the time when Prophet Abraham alayhis salam, peace be upon him, sacrificed his own son, Prophet Ismail alayhis salam, for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto aki manga viewers akn, ay pandapat iyo. Kagiya i pira i miyasombali tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Mapiya dn, alhamdulillah. Pnalamatan ami so manga pagari ami. Pnalamatan ami so manga bangnsa mi. A da siran, ibarat na ndorat, da siran panganogon. Na miyailay tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giya bo so miyailay tano ron sa social media na aya dn a madakl, na so da tano ron mailay, da tano ibarat na kasinaboti, ogaid na, alhamdulillah, balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala sa kiyakorban o manisa, adn a miwit sa kambing, adn man a miwit sa manga sapi, na giyangkoto a sapi, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na takas oto sii ko kapphagosaya on o manga fuqaha tano, a so pito kataw na khapakay a timotimo siran a korban iran a giyangkoto a sapi, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Anda oto sabap ari? Ino tano aya pkorban? Na kagiya naman sktano, bila bo imanto sii giyangkaya new era, giyangkaya new generations, ka ba sii ari sii ko miyangaona a masa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, di tano di mlalaga. Imanto na giyangkaya minibago a masa, na oman i isa na so kiyapakasabot iyan a manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala si sirbis. Allahu Akbar. Apiya so miyakarani iran i, na di tklab. Anda oto sabap, na kagiya miyalayamat a sirbis, mbarang-mbarang adn a pkhalotang tano, di pd kharonot so manga trak tano, na pphamasa tano pn sa brand new, so manga new models, di tano di sirbisn sii sangkaya katatago tano sa giyangkaya doniya, a miyakakmpt-kmpt a oras, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Makmpt a oras, kapira dn aya. Ino sakn on na di ako rkano di maginoino. Maginoino a manga viewers akn. Anda oto sabap? Na kagiya makatatalingoma dn imanto so oras, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka anda dn i katalingoma o idad o Nabi sallallahu alaihi wasallam a miyapagidad ka, na aya dn a katitotito niyan na tomod na giyangkoto a di ngka di kandalimakot, giyangkoto a di ngka di kapreparado, kagabi kapita, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di tano di kapreparadoan a giyangkaya kambalingan tano sa dadaliyang kargan, kambalingan tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na pamangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, malo niyan a psmpatan a giyangkaya manga omor tano, ka an so mait ka siyabot ta ko agama, na an tano di misirbisyo sii rkano a langon a bangnsa mi, sii rkano a makakikinanglan sii ko manga musawir, sii ko manga ibarat na giyangkoto a manga targib, manga pangoyat, andamanaya i kasoat rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya oto ptharoon akn, ino aya ibarat na da akn skano masalan salam. Ka aya oto a mapipikir akn na giyangkaya messages, ka kagiya khapakay a mapita na kasompatan akn pn a giyangkaya full message sa giyangkaya, antonaa ini ba, miyanggolawla sa giyangkaya Dhul Hijjah, inipoon anan sii ko sangkoto a Yawmul Arafah, isa ko Yawmul Khamis, na miyakalala ini. This is a great event in our religion. It is a very important event in Islam. A kailangan na kasabotan tano antonaa i mapipikir san o Allah subhanahu wa ta'ala. Mapipikir tano, an tano mapikir, an tano makapangndod ko kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Believe me, ka aya dn a kapakatatana a giyangkaya pandemic, giyangkaya coronavirus na adn a ipkhararangit rktano o Allah subhanahu wa ta'ala. Na taman sa di tano aya kabolongan a giyangkaya ipkhararangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Di a kikda, di kda giyangkaya makatatana a gmpaan, makatatana a rarangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyakatana dn aya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a aya kapakagdam, dhaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Miyatharo dn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya kapakatana o gmpaan sangkaya liyawaw o lopa, giyangkaya liyawaw o ragat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, bima kasabat aydin nas. Na aya pandapat iyo, we are not exempted. Kna ba tano exempted a manga Muslim. Bi aydin nas, galbk aya o manga manosiya sii sa giyangkaya kiblat mashariq wa magharibuha. Manga pagari akn, manga viewers akn, galbk aya o manga manosiya a giyangkaya inikararangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Inipoon ko Adam alayhis salam, sii ko di niyan di kapakatotoganin sii ko manga masa, na anda dn i kandosiyan o manga manosiya. Manosiya, kagiya ngaya miyabmbar na palaya niyan mbawataan o Adam alayhis salam. Da a kapmimilian sa ino aya address, dhaharal fasad. Maka giyangkaya kapkhapayag angkaya fasad, giyangkaya tiyoba o Allah subhanahu wa ta'ala, fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas, na pimbaalan aya o manga lima o mbawataan o Adam alayhis salam. Na kagiya mamapapda tano saya, di tano saya dn makaptotoroa. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, di tano kitoro so manga Chinese, di tano kitoro so manga Amerikano, di tano kitoro so manga Russian, da a katoroan tano, ka itotoro tano o Allah subhanahu wa ta'ala, bima kasabat aydin nas. Aya mimbaradosa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na so pagtaw sii sa giyangkaya doniya, na giya i kiyapakatalingoma o fasad, giyai kiyapakatalingoma a giyangkaya kalamidang, giyai kiyapakatalingoma a giyangkaya pandemic, kagiya mimbaradosa. A'udhu billahi min zalik. Pangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala a di tano saya maapd sa giyangkai a di imbaradosa a manga lima, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Rilaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i Idul Adha. So Nabiyullah Ibrahim alayhis salam na i-sacrifice iyan, isiyombali iyan on na pakatatayaan iyan a wata iyan. Ay pandapat iyan ri manga viewers akn. Ha? Kapakay a da pmbantay rkata sii a manga pd ta a manga ulama ka miyasmo siran mamakin'g ka di ri a manga champion siran pn i kapamagosay ko agama. Ogaid na giya na adn ri saya ko langon a taw, maulama ka, madato ka, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kapakay pn a da pmbantay rkata sii a datar o manga dato, ka anda oto sabap na kagiya kapakay a matatmbang siran ko manga masuoliya iran. Banda skano a manga madakl a taw, da tanto a manga masuoliya tano, da tanto a manga galbk tano, na giya madakl oto a miyaka-acknowledge a giyangkoto a i'lan tano a pmakin'g kano imanto. Na inaw, mamagogopa tano, rampay niyo aya. A giyangkaya message tano sa giyangkaya Idul Adha 2020, aya oto a message tano, antonaa i sacrifice tano? Antonaa i sacrifice tano sii sa giyangkaya imanto a kapapantagan ka kagiya pphanotolen tano a aya miyanggolawla sa giyangkaya Idul Adha na it is a feast for sacrifice. Na sktano, oway, alhamdulillah, miyakakorban tano. Na ino mambo ka giyangkanan a miyakorban tano, giyanan i service tano. Na giyangkaya di tano di service a manga pzon tano igira kowan sa Metro Manila, sa giyangkaya mbarang-mbarang a probinsya, so matatago sii sa Mindanao na anda ba bo makaantap sii sa giyangkanan a manga ingd tano, Ranao, Iligan, Cagayan, Cotabato, Davao, na siservice manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya bo a taman iyan na pito gawii a iplarga ngka. Ogaid na aya ini a papantagan sangkaya service tano, sangkaya manga korban tano, na giyangkanan a mapanggolawla dn a katalingoma tano sa alongan a hari kiyama, 3,000 ragon manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a kaplalag tano sa kasong tano sii sa giyangkanan a Day of Judgment, kasong tano sii sa giyangkanan a kapangokom o Allah subhanahu wa ta'ala. 1,000 ragon a kapanakdg, 1,000 ragon maka sii ka sangkoto a kapantaran on, 1,000 ragon na giyangkoto pama makatotondagay ka 3,000 years. Ay, pandapat ka. Na di tano di preparadoan a giyangkaya maito ka a manga traveling, maito ka opama na songowan tano ka imanto na Manila to Ranao, only 3 days, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sangkaya manga gagaan i kandriver, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pphakatalingoma siran sii sa Mindanao. Ogaid na giyangkanan a plalagn tano, ay pandapat ka o da service ka, ay pandapat ka o di ka pkorban, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Anda dn i, anda i pagdaan o wata aka, anda i pagdaan i misis ka, anda i pagdaan a giyangkaya pamilya ngka makokokaw sa giyangkaya kaplalag tano sa 3,000 ragon, 1,000 ragon a ipanondagay, 1,000 ragon a ipamantaran, 1,000 ragon, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a ipnakdg tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Go tano bo makaoma sa giyangkanan a ptimotimoan tano a yawmal qiyamah, yawmal hisab, a kapangokom o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan sa miyakakorban, alhamdulillah. Congratulations. Taniyan akn skano sa kiyakorban iyo na ino mambo ka ititiyalagad rkano o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a manga service iyo, manga service tano sii sa alongan a hari kiyama, sa giyangkaya opama a kapakatalingoma a giyangkanan a masa a plalag tano sa 3,000 ragon, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Pandapat i kiyasabotan anan. Ogaid na aya pakaiza akn, antonaa i sakripisyo tano imanto? Aya bs aya, opama na miyailay a kapakatatana a giyangkaya gempa anan na adn a miyanggalbk ko manga lima tano. Miyanggalbk ko manga lima tano a ipkhararangit o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya dn a piyagistadiyan aya. Piyagiyangkoto a manga papasang i kapangosiyat a manga international lecturer na giyoto dn. Piyagistadiyan iran aya a giyangkaya manggolawla tano. Na aya dn a kapakatatana a giyangkaya gempaan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya hadis on a Mranaw na sorang a bangking somoro na taayon so kasila. Allahu Akbar. Anda oto sabap? Na sktano i di makapd a napiya. Aya pn a batiya. Na angino di miyakadakdakl a ayat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So anda oto a minipost a giyangkoto a ta'ziyah na adn a lecture akn sa giyangkoto a iplapar a ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Na mano oto? Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, kaptn iyo so tali ko Allah subhanahu wa ta'ala sa pndakdaklan tano. Wa la tafarraqu. Na oba kano tafarruq. Opama na oba kano totoyanga, oba kano mblablag. Aya pn a batiya. Na skano niyan sa ron imanto. Antonaa on i btad tano imanto? Manga dato a manga Muslim, matatayo kano. Aya pn a batiya. Subhanallah. Sktano i mala di mamagatakiya. Na sktano a manga ulama. Aya pn a batiya. Matatayo tano. Subhanallah. Prilay ako niyo ka kagiya imanto na pd ako ko miyaloko sa ulama. Anda oto sabap? Anda ri so manga pd akn a miromasay sii sa giyangkaya tabligh. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, miyaona o sadar si ki Maulana Faisal, si ki Maulana Attorney Kanaga Pmbaya, Maulana Abdul Qahar Baulo, Maulana Ibrahim Digoro, ago so manga pd a manga pagari akn, si ki Maulana Suwaib Dibarosan. Ya Allah, pamakasorga ngka akn a manga pagari akn a miyangaaloy akn. Go so da akn on maaloy na pamakasorga ngka siran. Ka, alhamdulillah, da iran kabalai a giyangkaya masa a kiyatafarruq a giyangkaya pagtaw. Na ri, sktano a manga ulama, ba tano dn i di makapamikir, sacrifice tano. Sacrifice tano a giyangkaya maratabat tano ko pd tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. A kanapiyan tano a giyangkaya manga pagari tano, mnanapiya tano aki. Ka ba tano aya ri khabantog iyan di tano di kapamagatakiya. Subhanallah. Way, apiya pn so isa datar skta, opama maito kta i kataw ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na apiya pn maito ka a mini-contribute ami sii ko agama. Aw na bo adn a ri niyo ay ma-recognize. Apiya pn miyakaitk-itk na skano na miyamakalala kano i miyanggagalbk. Na pakatapitapain tano a giyangkaya miyanggalbk tano. Ka an kababayai o Allah subhanahu wa ta'ala, ka di-discourage o Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tafarraqu. Ba kano di pangibnar. Giyangkanan a kiyagiraw o Allah subhanahu wa ta'ala, wala tafarraqu. Na da a ulama sa doniya a oba tano niyan kapanggarantori. Apiya tano tafarruq na di tano dndgn o Allah subhanahu wa ta'ala. Da, ka inipatoray dn anan o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Dakdaklan tano a kakapti tano sa giyangkai a agama o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa la tafarraqu." Therefore, manga pagari akn, walidhalika, a da a ulama a kakampi tano sii sa giyangkaya doniya, da a grupo a kakampi tano sa giyangkaya doniya a ba niyan khapakay a tomindg a tharoon iyan ko Allah subhanahu wa ta'ala, piyangako akn angkaya manga taw sa kiyatafarruq iran. Na kona. Skano di smbag saya. O ba adn a pkaraw, tomindg sa hadapan o Allah subhanahu wa ta'ala, a pnggarantoran tano iran. A ibarat na, apiya tano mitafarruq, apiya tano, ibarat na, siyopak a giyangkanan a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a di tano ptafarruq, na ba niyan na ibarat na kagarantori sa di tano dadgn o Allah subhanahu wa ta'ala. Imanto na katii, pndgn tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Mitafarruq. Subhanallah. Skaniyan i mataw sii. Kiyatafarruq o manga Arab a manga Muslim, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Giyangkaya rido sii sa giyangkaya Saudi Arabia, Yaman, kna ba nan manga Yahudi, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, manga Muslim. Giyangkaya di katidawa sa Syria, manga Muslim. Giyangkaya kiyatidawa sangkaya manga pd a manga ingd, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Muslim versus Muslim, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya ingd tano, sktano. Subhanallah. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i na full message a mapipikir akn. Ka adn a sakripisyo o Nabiyullah Ibrahim alayhis salam sa giyangkaya agama, na sktano na aya bo pmaginakolaan tano a ginanggiginawai tano paroman. Anda oto sabap? Na kagiya so Allah subhanahu wa ta'ala na manaya angkoto a pag-explain tano. Ibarat na ino miyakatalingoma a giyangkanan a fasad sa giyangkaya, ibarat na liyaw lopa, liyaw ragat, bima kasabat aydin nas. Tonaa pn i pd a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala? Suratul Anfal, ika-73, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Walladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Suratul Anfal. Ika-73. Na kona. Ari manga goro akn. Ari manga goro. Aya pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, so manga kafir na di siran di inggiginawai, di siran di sosoportai, di siran di titinabanga. Illa taf'aluhu, illa taf'aluhu. Opama iyo aya di nggalbka a skano na titinabanga kano. Antaa oto i, antaa i makasad roo o Allah subhanahu wa ta'ala, sktano manga Muslim. Sorang bangking, somoro na tayon so kasila, ay pandapat iyo. Opama kano di pagayonayon, di kano titinabanga, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, takun fitnatun fil ard. Na pmbaloy na fitna sii ko liyaw lopa. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Bitharo sii na so Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fasadun kabir, na pkatalingoma angkaya fasad. Antonaa i fasad? Kaklid a lopa. Katotongo so manga liyaw niyan. Di diyaragat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Typhoon. Subhanallah. Wa fasadun kabir. Giya miyakatalingoma imanto pandemic. Imanto na miyakatalingoma giyangkaya pandemic. Ano? Apo, antonaa on opama ba tano saya di party sa kiyapakatalingoma niyan? Ka kagiya masosogo tano a giyangkaya a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga bangsa ko, manga viewers akn, na malo tano ibarat na mamimikiran sa giyangkaya messages tano imanto sa giyangkaya kagagawii. Tonaa pn i katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul Anfal pn, ika-46. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ati'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Wasbiru, innallaha ma'as sabirin. Sadaqallahul azim. Kalkn iyo so Allah. Ati'ullaha war rasula. kalkn iyo, odi na pangonoti niyo so Allah subhanahu wa ta'ala ago so sogo iyan, maana so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tanaza'u. Oba kano pamagatakiya. Allahu Akbar. Nari. Pnbat iyo. Ba tano di khasacrifice sa ipoon imanto na pniyatan tano a pakakmdn tano a giyangkaya manga ngari tano a di tano pmagatakiya ki. Oba adn a kiyaribatan ko loks iyo. Kadiriya. Pamana pkharibat ta ka, anda oto sabap na miyaloks aki, kiyamiyaloks ta, na pkharibat ta. Na manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, o na tawagi ako niyo, di ako niyo pmbalisn. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, tawagi ako niyo, hey, goro ami, miyaribat angkoto a pitharo ka. Na mapita na insha Allahu ta'ala na mailay niyo, accept akn na miyaribat ako. Ka so dn aki so Allah subhanahu wa ta'ala i misaksi rktano a manga manosiya a pkharibat tano. Ka ino miyabaloy angkoto a doa o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko kaposan angkanan a Suratul Baqarah, ka kagiya pkhalipat tano. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. Tig o Allah ami, pangni oto o Nabi, ya Allah, na rilaan ka rkami so kapkhalipat ami ago so kapkharibat ami. Pkharibat, pkhalipat ta, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na iprila ran anan o Allah subhanahu wa ta'ala, na sktano pn i di makaprilai. Insha Allahu ta'ala. Giya pagayonayonan tano. Igira adn a miyaribat a katharo o pd tano, irila tano ron oto. Tawagan tano, pakaontolan aki iyan. Di tano pangatakin. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kagiya ptharoon a o sktano i di mamagataki a manga ulama, na ptpin ka so ig, na sii bo pkikolob sa giyangkaya bontal ka, ka aya piyamakaito ka, aya opama a da ngka paganati, na so pagari ngka ulama. Skano mambo a madakl a taw, na di kano aki pagimano, di skano i pmbaloy a ibarat na manager mambo, sa di sa pkharibatan rkami na ipaganaos iyo. Kna ba kami aki manga perpekto a manga taw. Pkharibatan so manga katharo ami. Ogaid manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na kinakinanglan na makagnkan tano anan, fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Ka opama kano di gnk ka mamagatakiya, na ayna on a klas so kanayo a kamotiyo a ireresepitado rkano di manga Muslim. Wa tadhhaba rihukum. Aya klas na so kanayo a kamot o manga Muslim. Wala tahzanu. Di kano pkhalk, tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Na mano oto? Anda oto sabap? Na kagiya di tano paka, ibarat na pakaslongon o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Sabap ko katatago rkano o iman. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na sktano i tingagn. Sktano i opama na rerespetadoan. Anda oto sabap na kagiya matatago rktano angkanan a iman, manga oripn o Allah subhanahu. Iman a, giyangkanan a iman na adn a manga requirement iyan, kna ba, kagiya, antonaa ini ba? Miyakalala ko i miyapasad. Na ba, subhanallah. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tadkhulul jannata hatta tu'minu, wa la tu'minu hatta tahabbu." Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, "Aw la adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbabtum, afshus salam bainakum." Aw kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, di kano pakasold ko sorga, a tig o Allah, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, o di kano makaparatiyaya, di kano pakaparatiyaya, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, o di kano kekababayai. Na ba ko rkano pagendaw na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam so shay a o nggalbka niyo, tahabbabtum, na makapkhababayai kano, makapnggiginawai kano, afshus salam bainakum, na giyangkaya salam na ipangoraw tano ko manga pagari tano. Hay manga wata akn a manga ulama, Hay manga pagari akn a manga viewers akn a manga dato. Hay manga wata akn a sii ko kalangkapan a pphagindtaw. Hay manga pagari akn a manga lay i tamok. Ipnggora akn rkano aki so salam. O ba adn a miyalampas akn rkano a katharo, tamok, na pakitokawi niyo rakn, insha Allahu ta'ala, na makatotokaw tano ka pmangnin akn rkano na rila, sii ko di akn pn kapatay. Na mapamangni akn rkano na rila, na maririlai tano aki. O ba adn a minibolog a katharo akn na da kano ron masawa, na prila niyo rakn. Datar iyo mambo. O miyataki ako niyo publiko, miyataki ako niyo sa sekreto, inirila akn rkano aki a manga pagari akn. Anda oto sabap na an tano mapakakasoy. Subhanallah. A giyangkaya kanayo a kamot o manga Muslim ay inirespetado kiran o manga sorangay iran ko agama ko inipoon dn sa iniyangayangay, inipoon ko manga sahabi, na miyatampos ko manga empire ka kagiya aya kaposan a empire tano na so Ottoman Empire, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya inipagadat rktano a giyangkaya opama a manga sorang sa agama na giyangkoto a di tano di kanggiginawai. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na anda oto sabap na kagiya adn a katitimoan rktano. Tonaa on i katitimoan rktano? Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, Suratun Nisa, ika-59. Ya ayyuhalladhina amanu, ati'ullah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ilallahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sadaqallahul azim. Giyanan na miyatimo imanto a piya giyangkaya pandemic. This is the solution. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, hay miyamaratiyaya, paratiyaya niyo so Allah. Paratiyaya niyo so Rasulullah. Wa ulil amri minkum. Gaganapa oto. Paratiyaya niyo so Allah. Paratiyaya niyo so Rasulullah. Paratiyaya niyo so gobyerno niyo. Miyakapira kna i mambasisa. Paratiyayaan so Allah, paratiyayaan so Rasulullah, paratiyayaan so gobyerno tano. Giyangkaya pandemic na aya solusyon sii na paratiyaya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Paratiyaya, katepapaya, recognize tano so kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Go pangdgn tano antonaa i miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, na da a gobyerno o ba aya ipndo iyan ko pagtaw niyan a mapolang. Giyangkaya manga pandoan a giyangkaya gobyerno tano na giyanan i miyailay iran a ki ibarat na kakhabaloy a kasibiran so pagtaw iran ka siran man i mas'ul. Siran man i pagimbestigaran o Allah subhanahu wa ta'ala. Ba kagiya tig tano a kna ba manga Muslim na siran pmbogtan o Allah, di. Palaya dn anan a pmbogtan o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkaya pagtaw sa doniya. Ka anda i sabap na palaya siran kaadn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya sompat a giyangkoto a wa ulil amri minkum. Na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ilallahi war rasul." Igira adn a di iyo kapsisinabotan. Giyangkaya manga basita, giyangkaya manga minor issue sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala, di tano kapsisinabotan, manga pagari akn a manga ulama. Ka aya imanto a matatndo a pagilayn o manga taw na sktano a manga ulama. Na o adn a miyatharo akn a basita, minor issue ka, antaa i ulama a ba niyan na pkayai, koman tano sa haram. Da, miyamakaitay kaya issue, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i manga itkay issue? Social distancing. Maitkay a issue a giyangkaya social distancing. Oway, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, da a hadith iyan. Ogaid na aya Qur'an anan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun." Isii niyo so manga expert ko expertise iran. Antonaa i pagizaan sa giyangkaya pandemic? Antonaa i pagizaan sa giyangkaya opama na so masa mbelay a paniyakit? So manga expert, giyangkaya manga health worker, giyangkaya manga doktor, na aya pitharo o manga doktor tano, social distancing. Kena ba nan hadith, katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Makadakdakl a pthawag rakn, Maulana, miyaayong a sangkaya social distance. O na sii man a ini ko kapagayon, aya mitharo on na so Allah subhanahu wa ta'ala. Maito ka na issue. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, adn, ibarat na adn a reference tano, antonaa i reference tano, na antonaa ini ba, giyangkai, ibarat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a di tano di pamanotoln. Lagid, insha Allah ta'ala, na gii i full message akn sii sa giyangkai Idil Adha, andamanaya i kapakakasoy a giyangkanan opama a di tano di kanggiginawai, so di tano psorosorotan, fa in tanaza'tum fi shay'in, so di tano psorosorotan, pakakasoyin tano ko Allah. So di tano psorotan, na aya kabaya o Allah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Timotimo kano, kakepeti niyo ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala, wa la tafarraqu. Oba kano mbelabelab, oba kano tafarruq, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Farudduhu ilallahi war rasul. Na pakandola niyo ko Allah subhanahu wa ta'ala, war rasul, na antonaa i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "La yahillu li muslim an yahjura akhahu fawqa thalath." Aw kama qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, di, a tig o, kahalal, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko isa a Muslim o ba niyan tolakn sa kalawanan sa tlo gawii so pagari niyan a Muslim. Ay pandapat iyo ari. Skano a mitotolaka, skano a di mamagatakiya. Ay, imanto na pakalangkapn tano aki, apiya kasolon tano so kapagarian tano. Kasogok tano a giyangkanan a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yahillu li muslim an yahjura akhahu fawqa thalath." Di kahalal, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sii ko isa a Muslim o ba niyan tolakn so pagari niyan a Muslim sa kalawanan sa tlo gawii. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. O samanan na gii i pakabolong. Pakabolong sa giyangkaya. Subhanallah, ba tano a di kiyaan so Allah. Ba giyangkanan opama, manga poporo sa manga pd anan a ingd. Na kagarantoran tano iran ko Allah subhanahu wa ta'ala, di aki, da pakagaranti rktano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Binabaw sa rktano a manga Muslim sii sangkaya Pilipinas. Mananggolo sangkaya a manga Muslim a pagingaranan sa taw sa Ranaw ka magariari tano. Sii ko andang a wasiyat akn a ta'ziyah na miyapagosay akn angkoto a kapagariari o manga apo tano, o pagkakdga tano, na sakn, na skano aki manga pagari akn. Na skano manga pagari akn, na sakn. Na andamanaya i kapamagatakiya tano. Isa-isa tano bs aya kalawas, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na inaw na gii isa a mapipikir akn i andamanaya i mada a giyangkoto a di tano di katafarruq, di tano di kamblablag, makatawbat tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, adn a kasoyin akn sii ko okit-okit o kabgay sa da'wat ka kagiya adn a da akn makomplito sangkoto a miyaona a wasiyat akn a ta'ziyah na sii ko paganay, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, osol aya o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko katablig, osol aya ko kipngndoon ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala, sii ko kiyapakasongowa o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko Muaz bin Jabal sii sa Yaman, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa on i hidayat iyan? Na paganay ron a hidayat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, yassira wala tu'assira, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, plbolbodan ka kiran a kasabot iran ko agama, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, kinanglan na wala tu'assira, o ba ka ba ngka kiran midolon so agama a di ran kasinabotan. Opama na ba ngka prgrgna so ibarat na kipngndaon ka ko agama sii sangkanan a manga tagiyaman. Wa bashshira wa la tunaffira, na aya kipngndaon ka ko agama na palaya dn good news, aya pmanotolan ka, kapiya i bontal o sorga, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kapiya i bontal o manga midadari, kapiya i bontal o manga walay ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Wa la tunaffira, na ba ngka kiran pmanotola giyangkoto a kdiscourage siran on. Bagi giyangkaya, di na, aya bo a introduction tano na palaya dn a bid'ah. Allahu Akbar. Di tano tanto pakargnan angkaya manga taw kasi di opama aya itks tano ron na giyangkoto a miilay tano sii sa Mamlakatul Arabiyatis Saudiyah, Allahu Akbar. Palaya bid'ah a kapkiilaya tano sa ginawa tano. Wa bashshira wa la tunaffira. Good news a kipngndaon tano ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Ago di tano ndiscourage-n so manga taw. Giyanan a giyangkoto a kapalaya tano saya plapal sa giyangkoto a, "Wa la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfirudh dhunuba jami'a." Oba kano kaday sa panginam sii ko gaga o Allah subhanahu wa ta'ala. "Innallaha yaghfirudh dhunuba jami'a." Ka mataan-mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na kirila iyan so intiro na kadosaan. Na aya piyanothol o Nabi sallallahu alaihi wasallam a reference, giyangkoto opama a murajaah tano, na aya rinilaan o Allah subhanahu wa ta'ala na sakataw a mama a talibono a 100 kataw a miyabono iyan, na rinilaan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sktano pn a rilaan o Allah. Pira i miyapatay tano, apiya so tndk na di tano praotan a ba tano mabono. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo a hidayat a da akn a mapanothol sii ko miyaona a wasiyat akn, na giyangkoto a kiyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muaz, wa tatawwa'a wa la takhtalifa." Na pakaoma ka sa Yaman, na pakipagayonayon ka kiran. Establish unity. And don't create dispute. Wa tatawwa'a wa la takhtalifa. Ya Muaz, pakaoma ka sa Yaman, na di ka kiran di pakinggiginawai a manga taga Yaman. Wa la takhtalifa, na oba ka kiran, ibarat na pakisongkai, odi na ibarat na pakipangandeg ka a giyangkaya kaawidi ngka ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya thotholan sa Yaman, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na sii ko kiya Khalifa Umar radiyallahu anhu, na giya Yaman na pmbgay sa buwis sii sa Madinah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ko kiyatgompiya o agama, poon mambo sa giyangkanan a tlo a hidayat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyangkaya kiyabangon a paroman sangkaya tablig, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya bo angkoto a pat a ppat, aya ko rkano bo panotholn a giyangkoto a last a di tano di trgib ko manga taw. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a di tano pagaloyin, paganay a di tano pagaloyin, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na di tano pmasail. Ay, panabat iyo. Katatadman tano aya, paganay na di tano pmasail. Di tano ibarat na pndibadibati. Antaa i mapasang, antaa i miyaka-graduate, antaa i da maka-graduate, antaa i maporo i grado, antaa onon i maitk i grado. Di isasapar rktano ko kiyatablig tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a di tano pmasail. Ikadowa a di tano pagaloyin, a di tano pmadhab. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na banda niyo ay kasasaksi a giya kiyaprarad a giyangkaya tablig sa Pilipinas a miya-avoid tano so kapmadhab. Ikatlo a di tano pnggalbkn, di tano pmolitika, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikapat a di tano pnggalbkn, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na oba tano pphamanotola so kaitongan o pagari tano. Na giyanan a asar a makapakakasoy tano anan paroman. Pakakasoyin tano a giyangkoto a hidayat o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko Muaz bin Jabal. Na pakakasoyin tano a giyangkaya andang a katawi tano ko katablig. Na pakakasoy a giyangkaya ta'awun. Na insha Allahu ta'ala, na banda mailay tano a kisonod so dii tano dii kanggiginawai, na pakaoma so tabang o Allah subhanahu wa ta'ala. Na inaw na salam akn a giyangkaya manga pagari tano a miyanga madakl aya thumbs up, thumbs up i Umair Kusain, si Siti Yasmira Maulana Habib, si Aisa Raiza Aziz, si Fatima Lin Makarampat, si Nur Wali Hakim, si Aiza, Raiza Aziz, si Saidi Gandam Mada, si Raksin Dumakay, si Mark Diananan, si Mags, si James James, si Farhan Ali, si Jamila Gandhi Musripan, Nasripa Haji Aisa Babayko, ago so Batiakan, Vice Mayor Fahad, Binaning Bansa, Mads Amatunding, Nair Gampong, Farhan Ali, Saud Pangilaman, Farzi Aruba, Hanibit Pango, Ems Mag, Naima Haji Nasir, Farida Bani, Jalel Gandamato Mauna, Salam Makaindig Mamailaw, Jawad Hassan, Farida Bani, Eid Mubarak, Farhan Ali, Usudan Said Alawi, Haji Yusuf Sultan, Suhaima Sarip, Jalal Gandamato, James Montia, Anwar Tamay, Jalal Gandamato, Aziz Ragasan Mikneg, Janati Andam, Lia Mustafa Dangkogan, Jadid Binaning Dianaton, HM Mags, Fatima Lin Makarampat, Suhaima Sarip Osman, Zalaika Duka, Leonang Musa, Hania Jamil, Bulawan Montia from Kuwait, Jamal bin Rasmia Diranggaran, Luka Gna Libanan, Ruiz EGM, Tarhata Natlos, Hania Jamil, Muhammad Jamil Limgas, Abdullah, Quezon City, Idi, Makoy Sarip, Haji Amina Mayaman, Al Norj, Arbi, Ryan Ali Musur, si sa giyangkaya si Omo Janna Makabanding, salam lang sa kano san sa CDO, langon kano san, kaota miyakahabol a giyangkoto a panogang na si Professor Mariam Mamaylaw Lakoto, salam lang sa kano san langon, sa kano san a manga pamilya ko sa Cagayan de Oro City, giyangkoto isa ko manga ahli akn a si Omo Zainab, ago giyangkoto a wata akn a si Zainab, giyangkoto a babay akn a auditor a si Ustad Aida di Abdul Malik Limakor, go si Darudopayan Architect Kadapi Batara Dimaokor, giyangkanan a mbawataan iyo sa kano san a mbatabata, ago sa kano san a ppamakineg sa Cagayan de Oro City, giyangkoto a pagari akn a si Maulana Abdul Rashid Hashim, sa kano san ari, Abu Rahim, insha Allah, kato a miyakaibarat, miyakahabol si James Zip, aya pinakamapiya ko manga ulama tano, na maisaisa, Ash'ari, antaa ka masali. Oway, aki, sasatiman aki a ngaran ami, manga ulama kami ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Na imanto na insha Allah, na so pagoloan o manga ulama iyo so kaisaisa, insha Allah ta'ala. Sa pzalaman akn so langon a ibarat na miyakamantay imanto a kagawii sii rkano so kapipiya ginawa, mambagian iyo so rila o Allah subhanahu wa ta'ala, makapamagpada tano sii ko rawda min riyadil jannah, pamangnin tano bo ko Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkoto a gomiyanat a pagari tano a si Director Kamad Kim Idris, pakasorgaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Salam rkano san sa Maybogs Grande sa Angeles City, Bint Basir sii sa Madina. Insha Allah ta'ala, pakandod akn rkano so salam. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.